Sahali hami sian paidua ni hasuhuton mandok mauliate di haroromuna di ombas sadari on. On ma tutu ari parpudi di dainang naung saur matua di partingkian on. Amanta raja, inanta soripada, tarlumobi di hamu angka hulahula nami na huparsangapi hami. Ia dainang titir do tutu maranak, titir marboru, jala nunga marhasohotan saluhutna. Nunga dipalumaihon Debata marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai tangkas tarlumobi di hamu hulahula nami, adong dope anggi nami naung marhasohotan di angka tingki naung salpu i, ndang marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang. Suang songon i di torop ni hajolmaon, mauas dope hami angka raja nami, marhitehon angka ulaonta sadari on nian, martinangi marbinege ma Amanta Debata, disahaphon ma angka pasupasuna di pudian di dainang on, lam ditambai di hami hasadaon. Songon i ma, songon dia penyambut nami hami pargellengonmuna, molo adong na hurang lobi, songon hata di angka natuatua i do naung dohonon nami, galagala sitelluk, telluk mardaguldagul. Molo adong na hurang lobi, annon penyambut nami, pambahen nami maradophon hamu nasa hulahula nami. Sai Tuhanta Debata ma tutu na mangapulapul. Dilehon ma hasadaon di hami sude pomparanna, tiur ma tutu songon ari rondang songon bulan ulaonta di bagasan sadari on. Tarlumobi ma di hamu dongan sahuta nami, na tongtong manirohi manuturi hami, mauliate situtu dohonon nami, pos roha nami. Sada hita, adong hata ni natuatua tutu, di tali bulu duri sandokkan dua jari, molo adong ulaon ni angka dongan sahuta, natuatua i do gabe panuturi pangajari, i do pos ni roha nami. Mauliate ma sian hami bona ni hasuhuton. Mauliate ma tadok tu Tuhanta, boi dope hita hipas di sadari on, di inganan on, laho mangulahon adat tu inang on. Saonari hujaha hami ma tarombo na jempek dohot jujur ngolu ni ina nami, L. boru Hutapea, Ompung Joy Abednego. Ia ompu nami Sampalantuan Tampuk na Bolon. Tolu ma anakna, i ma sada Raja Mataniari, paduahon Raja Niapul, patoluhon Raja Siboro. Ia hami i ma pomparan ni ompung nami Raja Mataniari. Ia tarombo na hujaha on i ma sian sundut pa-11 on. Ia ompu nami Puruma Gaja, na mangalap boru ni raja i, boru Siregar. Opat anak, i ma sada Pupantas, paduahon Raja Managam, patoluhon Pundolo, paopathon Pu Betuel. Pundolo i ma na pomparan hami na mangalap boru ni raja i, boru Panjaitan, sian Janggut ni Huting. Anakna sada i ma Ompu Sinegean, na mangalap boru ni raja i, boru Siagian. Anakna sada i ma ompu nami Sintua Usia, na mangalap boru ni raja i, boru Siagian. Ibotona sada, na marhuta tu Tambunan sian Pasambilan. Ia Sintua Usia, anakna tolu, jala boruna tolu. Anakna i ma Raja Nawalu, na mangalap boru ni raja i, boru Siagian dohot boru Sibuea. Paduahon anak sipaidua i ma Guru Elkana, na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak dohot boru Marpaung. Na patoluhon anak sipaitolu i ma Sintua Pilemon, na mangalap boru ni raja i, boru Siagian. Ahu ma pomparan ni Ompu Sintua Pilemon. Ia boruna i ma marhamulian, i ma Ompu Sidusun, na marhuta tu Siagian Janji Maria, Ia iboto ni ompung nami on na paduahon Ompu Sikandar na marhuta tu Siahaan. Na patoluhon Ompu Sipanguhalan na marhuta tu Siagian Janji Maria. Ia ompu nami Raja Nawalu, anakna dua jala lima boruna. Anakna siangkangan i ma Sintua Darius, gelar Ompu Poltak, na mangalap boru ni raja i, i ma Hutapea sian Sintong Marnipi. Hami ma pomparanna dohot damang dison. Ompung nami na paduahon i ma Waldemar, gelar Ompu Parlindungan, na mangalap boru ni raja i, boru Panjaitan dohot Sitorus. Boruna i ma Ompu Sariati na marhuta tu Manullang, gabe do iboto nami on dohot lae nami on. Na paduahon Ompu Jimi na marhuta tu Simanjuntak sian Huta Nagodang, gabe do iboto nami on. Na patoluhon Ompu Martua na marhuta tu Sinambela sian Bakkara, gabe do iboto nami on. Na paopathon Ompu Rotua na marhuta tu Simanjuntak sian Sigumpar, gabe do iboto nami on. Na palimahon Ompu Timbul na marhuta tu Panjaitan sian Huta Namora, gabe do iboto nami on. Ia Sintua Darius manang gelar Ompu Poltak, anakna ualu, ianakhonna ualu, anak tolu jala lima boruna. Anak siangkangan i ma Doli Joyakin Tampubolon, gelar Ompu Agus, na mangalap boru ni raja i boru Hutapea, na tinggal di Pematang Siantar, i ma hami angka pomparan ni amanguda nami on na tinggal di Siantar. Na paduahon i ma Krisman manang Ompu Joy, na mangalap boru ni raja i boru Hutapea, i ma ina nami na saur matua on. Na patoluhon amanguda nami Lukman manang Ama Siska, na mangalap boru ni tulang nami Sibuea na tinggal di Jakarta. Boruna i ma na parjolo Ompu Gorga na marhuta tu Siagian, na tinggal di Pematang Siantar, gabe do namboru nami on. Hipas dope namboru nami on, angka pomparanna dison do angka laengku. Na paduahon Ompu Ansel na marhuta tu Sibarani, tinggal di Medan, gabe do namboru nami on, jala amangboru nami do namboru nami nunga parjolo borhat. Na patoluhon Ompu Hasiholan na marhuta tu Sihombing, tinggal di Tangerang, gabe do namboru nami on, hipas dope nasida dua. Na paopathon Ompu si Josua na marhuta tu Siagian, tinggal di Pematang Siantar, gabe do namboru nami on, hipas dope ro do dison torus-torus amangboru nami dohot namboru nami. Na palimahon Ompu Sandi na marhuta tu Hutabarat, tinggal di Bekasi, gabe do namboru nami on, jala hipas dope amangboru nami dohot namboru nami on. Ia ina nami na saur matua on na margoar Lumongga boru Hutapea, gelar Ompu Joy Abednego, i ma boru ni tulang nami sian Sintong Marnipi, i ma boru Siahaan di Natulang manang boru siangkangan. Tubu tanggal 14 Agustus taon 1950, jala marsahotan tu amangudana hinan taon 1972, di tingki di ngoluna dibasabasahon Debata tu amanguda nami dohot inanguda nami on dua anak dohot tolu ma boru. Anakna i ma na margoar Mangatur Tampubolon, na mangalap boru ni raja i boru Sibarani, na tinggal di Kampung Ponon, on ma na tinggal di tonga bagas on sonari, dibasabasahon Debata sada anak, i ma Joy Abednego. Na paduahon Ferdinand Tampubolon, na mangalap boru ni raja i boru Sinaga, na tinggal di partingkian di parserahan i di Siak manang Bengkalis. On ma damang dainang di hamu angka hulahula nami, anggi nami on, ndang marurat tu toru, ndang marbulung tu ginjang dope, ndang mardangka tu siamun dohot tu siambirang. Pos roha nami marhite angka pintapinta nami, pintapintanta tutu tu Amanta Debata, martinangi marbinege ma Debata, disimpul di angka ulaon na saur matua on, disahaphon Debata tu angka pasupasuna. Ia boruna manang iboto nami, na parjolo Hotmalinda Tampubolon, na marhuta Pasaribu, na tinggal di kampung on, dibasabasahon Debata sada anak dohot sada boru, i ma David Pasaribu dohot Gracia boru Pasaribu. Na paduahon ibotonami, i ma ro Tua Tampubolon na marhuta tu Simarmata, na tinggal nasida di parserahan i, i ma di Jakarta. Dibasabasahon Debata sada anak di nasida, i ma Jason Simarmata. Pos rohanami di hamu angka hulahulanami, tangiangmuna i annon. Asa songon na hudok nangkiningan, mangido hami satorop di angka hajolmaon i. Na patoluhon, i ma ibotonami Riama Tampubolon na marhuta tu Munte, na tinggal di Jakarta. Dibasabasahon Tuhanta sada anak dohot dua boru, i ma Yusta Munte dohot boru Olivia boru Munte dohot Selin boru Munte. Jadi di hamu amanta raja, inanta soripada, jadi pungu ma pomparan ni natuatuanami on, anak tamba parumaen opat halak, boru tamba hela onom halak, pahompu sian anak sahalak, pahompu sian boru onom halak, pungu ma sude pomparan ni dainang naung saur matua on 17 halak. Taringot di ngolu ni dainang on di angka ari parpudi, sebenarna hami pangka gelleng tarsonggot do. Selalu hipas do dainang on di angka pardalanan ni ngoluna. Boi do diulaonna angka ulaonna siganup ari. Alai songon i ma angka partingkianna, dung simpul taon baru i, songgot adong saotik pangkilalaan ni dainang on, gale pintor sigok do hami nian mamboan dainang on tu rumah sakit. Dung diperiksa di rumah sakit, sebenarna ndang pola adong angka sahit na mansai sahit manahun goarna. Alai ma angka partingkianna di hamu angka hulahulanami, amanta raja, inanta soripada, jolma do tutu marsangkap di dalanna, ala Debata do na patontu langkana. Tompu ma tutu na di ari Kamis i, i ma haroa parsangkap ni Debata, marujung ngolu ma dainang on. Gok ma umur ni dainang on 71 taon lobi otik. Jadi pos rohanami, songon i ma na boi hujaha hami angka jujur ngolu manang tarombo na jempek. Songon i ma di hamu amanta raja, inanta soripada, nang sude hamu angka aleale ni dainang on. Molo di tingki di pardalanan ni ngoluna adong na hurang lobi angka pambahenanna, adong angka na so boi digohi ibana angka kewajibanna maradophon hamu. Pos rohanami, denggan do hami dison angka pomparanna. Ro hamu maradophon hami, tangkas paboa hamu tu hami na pantas boi bahenonnami manutup angka hahurangan ni natuatuanami on di tingki ni ngoluna, pasahatonnami do na denggan. Jadi songon i ma na boi hupasahat hami songon tarombo na jempek dohot jujur ngolu di dainang naung saur matua on. Horas ma di hita. Pomparan ni dainang Ompu Joi boru Tabea, rap dohot dongan tubunami, pomparan ni ompunami Tuan Sihubil, sapala tua Tambun na Bolon, rap dohot dongan sapadangnami Anggi Doli Silalahi, rap dohot dongan saboltoknami Sitompul, boru bere ibebere. Naeng mambuat tua ni gondang ma hami, amang raja, inang soripada. Jumolo hami mangalap sangap, lehon hamu ma jo partingkian tu hami. Jadi on pe di hamu na malo nami, nijou manogot ni torop botari, parindahan na susuk, parlompan na tabo. Dison hami na mardongan tubu, pomparan ni ompunami Tuan Sihubil dohot Silalahi Sitompul, boru bere ibebere. Siala naeng mambuat tua ni ulaonnami, adong hata ni natuatua mandokkon: Asa Sianjur do ninna mulamula, Sianjur mula tompa. Alai andorang so baen hamu mulamula mula tompa, alurhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma pande nami. Mauliate dohot hamu tu damang, i ma pangalapan sangap, pangalapan tua, Amanta na martua Debata. Ala Tuhanta Jesus do na manobus hita sian dosa hamatean i. Alurhon damang ma jo tu Amanta Jesus Kristus. ate nami. Nuaeng pe ala parsaoran tondi, Tondi Porbadia do. Ala damang ma jo tu amanta Tondi Porbadia. Mauliate ma dibaen hamu alalu nami tu amanta Sitolu Sada manang Tri Tunggal. Nuaeng pe adong hata ni natuatua mandokkon, sanjur mulamula, sanjur mula tompa. Baen damang ma jo gondang mulamula, las padomu ma tu gondang somba i. Adong hata ni natuatua mandokkon, dibuat ma tano liat, denggan ma ibaen di gabe pinggan pasu. Hami na mangaliat, Tuhanta Debata ma ai anggo na masumasu. On pe pa na malo nami, baen ma gondang siliat-liat tondi. laho mangido gondang nami. Di hamuna na malo nami. Ala manortor ma hami, ganjang hamu do gondang mula-mula, paduahon hamu. Ndang marmula-mula be, amangboru. Sada mula-mula do hita. Adong hata ni natuatua mandokkon, asa sititip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarbahen hami, santi-santi nami manguruphi hamu na hasuhuton. Sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Las situtu ma roha nami manjalo songon hata ni natuatua na mandokkon nami. Sinampothon ma bonang tu gala, sangkumpal ma tutu sanggabean. Nunga tung las roha nami manjalo pangurupion na pinasahatmuna i. Tu joloan ni ari on, ditambai Debata ma di hamu angka tutu, di godang angka pangurupion. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, nunga sahat hujalo hami angka pangurupion. Sian hamu angka hita na marhahamaranggi, tagomgom ma tutu parhorasan dohot hata. ma rohanta, laho pe di hamu pande nami. Ahu masimpul hami mambuat tu dolok nami. Adong hata ni na dua mandokkon, asa balili do huta Mangkio, parapat huta Pangarangan. Baen damang ma gondang sitiotio, las mardomu ma tu hasahatanna. Nami do siumpil tondi tu hamu padua ni hasuhuton. Na uli, Tulang, mauliate. Jadi sai mangarade ma amangboru, songon hami. Gabe, Tulang. Tu paidua ni hasuhuton. Jalo hamu paidua ni hasuhuton. Siumpil tondi on tu boru nami, boru Pangaribuan. Pangaribuan nai, boru Pangaribuan, i dia? Siumpil tondi on tu boru nami, boru Hutapea. Boru Hutapea. Siumpil tondi on tu natuatua ni huta. Natuatua ni huta, raja ni dongan sahuta, i dia hamu raja nami? Siumpil tondi on, mol-mol pansalongan. Tung pir nama tondi ni hamu amangboru nami. Luju-luju antong do panamot. Songon i ma amangboru, siumpil tondi na boi huroha hami tong. Dohot borungku. Marurat tu toru sibahen na kompas, mardangka tu lambung sibahen na rungkung. Marjujungan tuk tu ginjang sibahen na tonga. Asa anggiat ma tong tuba laklak tuba singkoru di dolok ni Purbatua. Asa tuba anak ma tong berengkon do borungkon. Donganna na sahat tu na saur matua. Ima tutu. Amangboru. Gabe, Tulang. Adong hata ni natuatua na mandok, asa balikan ma batu ni ruma, balikan ma batu ni sopo. Nunga gabe ibotongku na saur matua on. Nunga gabean ma tong pomparanna na umposo. Ima tutu. Asa balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan. Ari ni pomparan ni ibotongkon ma tutu gabe. Molo dihata hamu masipaolooloan. Ima tutu. Asa ima sitamba tua ma paninggoman ni siborok. Debata do silehon tua. Horas jala gabe ma tong sude pomparan ni ibotongkon di parorot. Ima tutu. Songon i ma amangboru, hata pasupasu na boi hupasahat hami tu pomparan ni ibotongku na parjolo saur matua. Ulos herbang na laho pasahaton nami tu pomparan ni ibotongkon, songon on ma amangboru. Gabe, Tulang, gabe. Ia pomparan ni ibotongkon, dua ma anak tolu boru. Lima. Lima. Pahompu sian anak. Onom. Pahompu sian boru. Pitu. Tu na anak na marhahamaranggi. Ualu. Tu boru na marhahamaranggi. Sia. Songon i ma amangboru, ulos na boi hupasahat hami tu pomparan ni ibotongku na saur matua on. Na uli, Tulang. Songon i ma tong amangboru, sian hami hulahulamu, ima hulahula nampuna satubu ibotongku na saur matua on, dohot sian tulang Hutapea, tong sia. Gabe 18 ma, Tulang. 18. Mauliate, Tulang, na uli, Tulang. Olo. Jadi, alaman on. manortor ma hami nang dison. Gabe ma gabe. Baen ma di hami gondang mula-mula. Ai marmula do gabe marmula horas. Baen ma di hami gondang sijagaran on. Padomu tu gondang na saur matua. Anggiat antong asi roha ni Ompunta na martua Debata. Dapot di pomparan ni ibotongkon. Na sahat tu na saur matua tu joloan ni ari. Baen ma muse gondang mangaliat. Asa liat panggabean liat parhorasan tu joloan ni ari on. Baen ma gondang simanimani. Anggiat bane roha ni Debata di angka na tapangido. Amangboru, las gondang ma di hami ate. Tingki na mangaliat toni las isi ma pasahathon tulang angka nido salian on. Baen ma gondang na hombar tusi. Asa tu pasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tu pomparan ni ibotongku na saur matua. Mauliate ma amangboru. Gabe tulang, gabe. Molo sian hami tulang tong sia, alai hutambai hami sada nai. Gabe 10. Gabe 19 maksudna. 18. Tu parsingabung. Asa hupasahat hami ulos memang tong sian hami tulang Hutapea tu pomparan ni ibotongkon. Baen ma. besan hami hulahula Hutapea dohot tulang Hutapea tu hamu pomparan ni ibotongku na parjolo saurmatua. Asa mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Ima tutu. Oh, punguan ni hulahula i tutu. Sekitarna. Punguan Raja Ramoti, boru dohot bere. I pe di hamu pinompar ni natuatua on, hamu anang na boru nami on, pos do roha nami. Asa songon nidok ni umpasa ma, balintang ma pagabe tu dalan sitadoan. Arimu do gabe pinompar ni iboto nami on, asa hamu masuk tu. Ima tutu. Balga batu ni ruma, balga batu ni sopo. Nunga gabe na boru nami on, sai gabe ma hamu pomparanna angka na umposo. Ima tutu. Horis on na huta. Di hamu hulahula nami, tulang nami, raja i Hutapea dohot punguan ni hulahula nami na sian Logo Boti. Di naung sahat hamu amang raja i nang soripada di pogu ni alaman nami, ima siala naung saur matua dainang na holong i on. Didok hamu do parbue pir manang eme na marlundu. Tong na dohonon nami songon hata ni natuatua. Asa pir ma inna pongki, bolbol ma pansamotan. Pir ma tutu nami pargellengonmuna, lujuluju ma. Ima tutu. Ulos ni pasahat hamu do parhitean ni pasupasu. Ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma tutu maminta Amanta na martua Debata lumobi ma tu anak nami. Na tong dope huasan hami di pasupasu. Ima na so hot marurat tu toru, marbulung tu ginjang. Anggiat ma tutu dipasahat Tuhanta marhite ulos pasupasu ni pasahatmuna. Ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma sai lam tu ganjangna ma hita gabe, lam tu toropna ma di hami. Ima tutu. Hamuna. Bolon. Tong do ingot hami hata ni poda ni natuatua, molo ro angka hulahula, ro ma pargellengon manombanomba. Alai raja nami, nunga tung nangkaning be ala situasi kondisi, langsung dipasahat hami somba ni uhum ma, ima marhite Indi Situmorang. Langsung, holan somba ni uhum. Somba ni uhum nami, juhut na marsaudara, ima na hupartahatai na huntari raja nami. Parhobas nami mangarade hamu amangboru sani. On pe na malo nami. Asa ro hami pasahathon sombasomba nami tu hulahula nami, tulang nami. Baik ma. Molo Jesus domi ati roha. Di ngolu horas ni roha. Di Tuhanta rade do i sude. Hulahula. Hebat. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe somba ni uhum nami, pargellengonmuna na boi tarbahen hami, sai Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Di hami gondang sitio-tio i, padomu tu hata-hata. Ro do hami dison, i ma tulang rorobotmuna Hutahaean. Siala naung jumolo dijou Tuhanta, i ma berenami sian tonga-tonga ni bagasmuna. Siala ni i, amangboru, suang songon i di hamu angka pahompuku, ro hami, diboan hami do eme na marlunduk. Asa lunduk ma panggabean, lunduk parhorasan, tumpahon ni Ompunta na martua di hamu. Siala ni i, turut berdukacita do hami. Sada ma rohamuna paborhathon ibeberenami on tu inganan parerean sa parsatongkinan i. Molo sada rohamuna, dapot ma di hamu. Balintang ma gabe tumandangkon sitoloan, arimuna ma gabe, denggan ma hamu masipaolooloan. Asa tampuk sibaganding di dolok ni Parjundingan, horas ma hamu na marhahamaranggi. Suang songon i na mardongan tubu marhata pungolon, horas ma sipairingiringan. Asa manggama na batu ni ruma, manggama batu ni sopo, nunga gabe ibeberenami on, dok saur matua. Tu gabena ma hamu parangan poso. Asa sahat ma solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat dipasahat hami eme na marlunduk tu pogu ni alamanmuna, sahat ma hita on saur jala gabe. Di pangkataionta i ma adat. Opat ma pasahatonnami, opat lembar ulos. Hata ni natuatua do na mandokkon, nibuat tano liat, nibaen gabe bintang pasu. Dison hami mangaliat, sai Amanta Debata ma mamasumasu. Baen ma gondang liat i, liat gabe. Ulos sitorop rambu, unang nilai hamu sian ulos i. Dalam parhitean i, mangido hami tu Amanta Debata, di pomparan ni ibeberenami on, asa tubuan laklak tubuan singkoru, tubuan anak tubuan boru, dongan na saur matua ma i di pomparan on. Siala ni i, amangboru, ahu naeng hatahononmuna tu hami. Bintangmuna i tu Amanta Debata, asa anggiat marlundu holong i, marlundu hasangapon di hami tarlumobi ma pomparan ni inanta na saur matua. Dalam parhitean i, dalam parhitean sitorop rambu. Tangiangmuna i tu Tuhan. Asa anggiat siganjang umur hami jala sitorop pomparan, tarlumobi ma pomparan ni inang nami na saur matua. Ima tutu. Dibaen i tulang, asa ro hami marsombang maradophon hamu. Hata ni natua-tua na mandok, ndang sugat na pulu, jadi so jadi sangkot jadi bagian. Ndang sugat hami marsomba manadophon hamu tulang nami tulang rorobot. Alai disi do na sasada. Molo tung pe raja nami, dalan nami marsomba manadophon hamu hula-hula nami. Sai las ma roham. Jadi, asa tulang nami. Baen ma. Yesus, kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku menebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku akan selalu setia tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji, ku puji dengan seruling. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Mauliate ma natua-tua. Asa bagot ma na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hami tulang rorobotna na manjalo. Tu babana ma nihabuskon do na. Neta umon tio, neta tu panuhatan. Baen ma marsitio-tio i, baen ma tu hasahatan. Marga Tampubolon. Horas ma di hamuna saluhutna. Punguan na saur matua. Dison ro do hami bona tulang Siagian mangalusi dohot joujoumuna di parsaurmatuaon ni namboru nami. Nangkin diboan hami do eme na marlundu. Lundu ma panggabean, lundu ma parhorasan, tabo ni Amanta Debata tu hamu keluarga di saluhutna marga Tampubolon. Di hamu pomparan ni namboru nami. Andorang di tingki ngoluna, godang do dipasahat tu hamu angka hata poda, sipasingot, pasupasu. I ma ulahon hamu asa taruli hamu manomunomu tu ari na naeng ro. Ima tutu. Jala sada rohamuna, boru dohot ianakhon. Ai di jolo ni Tuhan sarupa do jolma i. Na hudok disi, sada rohamuna mandai sisaotik i, sada rohamuna paborhathon namboru i. Molo sada rohamuna manang aha do dijalo hamu tapat tu Debata, ingkon do leanonna. Amin. Sipasahatonnami opat lembar ma. Baen hamu, hamu ma na mangaturhon. Ima joujou sian ujungmu. Di gokhonmu, molo joujoumu tu hami, bona ni arimu, marga Siregar. Ro do hami mangadopi ulaon ni na marsaur matua ni lima apala ibotonami. Na pos hami. Dison adong nangkaning huboan hami songon siboan nami ma. Eme na marlundu. Asa dapot ma songon dokkon ni natuatua, lundu ma panggabean parhorasan di hamu. Amangboru nami, tarlumobi ma di pomparan ni iboto nami na saur matua. Songon i ma dohot boras pir naung dipasahat hami tu hamu. Asa dohonon ma songon dohot ni natuatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu, lujuluju ma nang pangamotan. Asa pinatupa ni amangboru. Songon na tahatai ulos na budaya. Hidup kami opat. Jadi, baen ma gondang mulamula, las patogu ma tu gondang. Baen ma gondang mulamula, las patogu ma tu gondang somba, las patogu ma tu gondang liat, asa masuk. Asi ma roha ni Tuhan. Sai siganjang umur ma hamu tu joloan on, tarlumobi pomparan ni iboto nami na saur matua on. Amangboru, pasahat hami ma tu hamu. Yesus Tuhan, ege angkuko, ro dohot angka dongan, topot pangaon. Molo sahat ma ho borhatku na dang, holan Jesus parjolo. Ndang suda tinggal bulung, ndang pe so sanggup jadi bagia, ndang suda uhum raja nami, ndang pe so sibaenon na so sadia i. Las ma roha ni raja i. ma tu hasuhuton annon pinggan panganan tu suhut. Tu suhut annon pinggan panganan i dia do. Sada, sada. Olo ma si, pama panganan i. Sabar, hundul hamu, hundul hamu. Hundul. Molo hundul i na ya. Hundul hamu, hundul. Tu paidua ni suhut, ise do? Ise? Nah. Iya. Baru bara ibarat sini. Oh. Ayo, masa so hamu tusi. Kosong isi. Aduh. Raja ni Abun, do. Pinggan panganan. Iya. Do, Sitompul. Iya. Jangan repot. Terlalu repot nanti pecah piringnya. Boru.